Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kissú koumor kissú hotábattára loiyóre aiccí. Aziya tarík óiye de 29 tarík, 11 mac, 2024. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya, video soódde yíanolla, ar videore saiyóre hók adde nahókore forok goródde yíanolla. Yar baade zaiyóre aziya kissú hotá hoiyúm de iín, añárar koumor bútore ziín niki nami dami activist ókkol asé, nami dami activist ókkol ziín niki asé, iínor babote kissú hotábattára hoiyúm. Yar baade añárar uggúa bái noiya hálotor mazé añára boóut zone nam fúinni, tóile íbare no dekí, íbar babote loiyóre kissú hotábattára hoiyúm de, ziín activist kualar, iínor babote kissú hotábattára hoiyúm, añárar koumottú ki lagedde, ar añárar koume ki gorédde. Yíanor babote, iínor babote milai zulaiyóre kissú hotá hoi zaiyum. Añárar báiyainde fottí ekzone amol diyóre fúniyum. Toi añára foila cúrut Amerikanor mazé zibá niki añárar Usen Arkani bái asé, íbar nam fúinni, íbar nam fúinni de hondin, zibá niki Rezauddin asé, Rezauddinore OIC ttún félai diya báiye de, hoiyóre ziyán niki abas uiththé, abas yían loiyóre añára nam fúinni de, añárar bái Usen Arkani sáfore. Tóile báiye bicí cúkuriya ham goijjé, bála ham goijjé. Tóile yar baade zaiyóre oinno oinno fáñçottúno hóbor saiyí de, Usen Arkani hoódde báiye báiye koumolla yó bála ham goijjé de, endilla report ókkol faa giyé. Yíanottún añí añár torfóttu ar añár viewer ókkolor torfóttu beggúnor torfóttu añí añárar Usen Arkani báiyoré añí appreciate goijjí ar cúkuriya bicí goijjí. Toi añárar Usen Arkani báiye ehón Allaye íbare écor zaga ma loi giyé, Irup decót, éçe tákiyóre Allaye íbare toufik diyé, Allaye íbare modotgar banaiyé, modot loiya no bana. Koumor muúntu nuaiyóre, tóile íbaye koumolla modotgar banné, loiya no bone. Tóile íbar endilla ódode Irup decót giyé de, Irup countryr mazé giyé de endilla añára Rohingyar nam diyóre, thai kut findi findiyóre, uggúa lal manúic dekíle íbar fúañti yó fotó marer, uggúa hala manúic dekíle íba yó fotó mariyóre, uggúa maiyafua sul baiththá dekíle íbar fúañti yó fotó mariyóre, koumor muúntu dháli di fele WhatsAppot, Facebookot. Toi endilla goijjé wa, ítara koumolla ekkán uggúa bañra thiañ nizottún hóros goijjé de no dekí, loiya boinné de. Modot loiya boinnil ítara doiya no bone. Tóile ítarar nam diyé de activist leader Rohingya koumor. Cúndor hotá. Tóile loiya boinné, ziín niki activist kualar thai kut findi, hala manúic dekíle yó fotó marer, dóla manúic dekíle yó fotó marer, fotó mari Rohingya koumor muúntu aní der, añára bála ham gorír, añára itarar loi hotá hoiddíya. Endilla hodin hoiyóre, lekíyore baade Facebookot dháli der, WhatsAppot dháli der, ar taráre kissú support goré de maincé, ódode íin loiyóre gan ga. Hotá buzí faijjó né? Toi íin to hono añára, Allar rahámot añára zudi mosóitor hañsat no geliyó, eskulor hañsat no geliyó, añára íinore, íinottú dure táki. Íin nafaikka hamor mazé añára nái. Tóile añí aziya yíanottún añí báfi faijjí de, añára zibá niki Usen Arkani hoór, íbayére Allaye toufik diyé, Bangladecór muhájer kemor mazé Cál baganor mazé kessú modot goijjé báiye, kafí cúndor gorí modot goijjé. Baade arekkán zagar mazé, Kutufalongor mazé kessú modot goijjé. Añí ziyán niki information faiyí, yían loiyóre eriya. Toi báiye cúkuriya, koumiyoti hoiyóre, koumi madrasa, koumi, koumor fuainde fonná forer, en hoiyóre goijjé deri. Añí yíanor mazé bicí cúkuriya goijjí, añárar koumor fuainde fonná fori faijjé, fonná fori farer, ar cúndor gorí sébok loi farer, ar sébok di farer. Mogor añárar Ruáingga koumor ziín niki alem ókkol, ulama ókkol asé, taráttu hók boinné de ki? Añí yíano, e rasta yíanot zaibálla buli, aziya, añárar Usen Arkani báiyor modotgar, modot doiya boinné de yíanor mazé, añí Usen Arkani báiyoré yó yíanor mazé ekkán mesal diyóre buzái de. Ar ziín niki añárar ulamaye keram ókkol asé, íinoré yó añí e hotágan buzáiyum. Ehón añára Bangladecór muhájer kemot. Añáráttu dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr madrasa bañdíbar ki foroz? Ulamaye keram ókkolóre hoóidde. Añáráttu dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr madrasa bañdíyoré, dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr modotgar ókkolóttu modot loiyóre, onorár feçoré eén eén banailé óibo, náki añáráttun feç íba no nelaiyóre, añára onorár uzu saáiri de amam maincé, onoráttu añáráre ki hoó foré? Añí ekkán, onoráttu ekkán juab saáidde. Onorá Bangladecór muhájer kemor madrasa yíanottún añára de honó zibonot tái no faijjúm, ar zonor decót. Añára sámpa sáta, añára entú madrasáttu báñgiyoré it, semet, mosolla, fosolla, iín beggún ki añára ki Arkanor mazé zaiyum bóli diya ki loi zai faijjúm? Náki no faijjúm? Ar onorá zibá niki loiyó, íba zodi Allar rastar mazé, ya onorá, añárar Usen Arkani báiye diyé, onorá koumor muúntu, ebbe duniyaiye dehé fán, Allah hedayet gorók, íbar maa bafor hedayet gorók, íbar maa baforé jonnotottú tuli anók, jahannamottú tuli anók, endilla hoi dua goijjó. One, índi giyói. Ódode onorá hoiyó de, ulamaye keram ókkole. Sódka goillé, den áte goillé, baá áte hoi no fare fán gorí, en gorí sódka gorá foré bóle. Toi íba ede no hoó, añárar Usen Arkani báiye no hoó de, añálla endilla gorí open bafe dua goijjó, añáre koume siné fán, en no hoó. Toi onorá en gorí gorí, thiañ onorá ezzone ikká, ezzone ikká, en mariyóre, cúndor gorí uitaráre, kessú gólai diyóre, madrasát kessú diyóre, 50-50 eri. Tóile en goríyoré, en goríyoré be open bafe duniyaire zaheri goríyoré dua goijjó, añár bái óiye ki faiyé? Añár báiye ziyán goijjé, yían giyói. Añár bái Usen Arkani báiye ziyán goijjé, yían de giyói. Onorá yían gorí félaiyó. Óine? Toi onoráre diyé de, íin zodi Allar rastar mazé ham gorédde, jan di féledde, mujahed ókkolóre dile, onorá tíaiyóre, onorá alem ókkolóre de sinó, añára de honó no siní. Onorá alem ókkolóre sinó, onorá tíaiyóre, dóro iín mujahedolla dan goijjé de, añárar bái Usen Arkani bái. Iín bidiyur sáte eén goríyoré thiañ diyé, folona diyé, eén diyé, yían hoó no foré nóni? Hoó no foré. Allaye mujahédoré ziín niki de, mujahédoré, macállah, añára ze decót así, e decóttu lak lak, miliyan miliyan, Arkanor mazé ziín niki Arkan Rohingya Salvation Army, freedom fighter asé, tarálla fura Malaysiattún lombor wanor mazé, fura duniyar bútottún, worldor mazé Malaysiattú lombor wan Rohingyar fuainde modot gorér, modotgar boinné. Lombor wanot foribó. Miliyan miliyan, lak lak. Honódin onorá ziín niki eéngorí goijjó, endilla Arkan Rohingya Salvation Armye moidanot tákiyóre honódin honikiyólla dua nógoré. Honikiyóre ekkán siṭo dibo nóho. Honikiyóre ekkán zagaiyó dibo buli nóho. Tóile endilla zodi nohoilé, Allar dorbaror mazé iín boçor, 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 boçor lekí féler. Nek ham lekédde, íbaye nekorgín lekér, bod ham lekédde, íbaye bodgín lekér. Toi kiyá? Allaye sailé, ze malike añáre adde onoré banaiyé, íbaye bála bura beggún decide goríyoré, faldar mazé diyoré, ekula adde ekula borat gorí, mizanor mazé zehón tulí dóribo, zikká niki boroiyé, íkka zaibogói. Íin añáráre onorá cíkaiyó dé, añára honó onoráre cíkaidde noó. Toóu onorá zani úni, añárár bái Usen Arkaniye goijjé, modot, modot yíanolla goijjé. Ó, nizamor mazé, dóro, fuain, tuáñra yíanot hoó, yíanot giya goró, éçe saló diya noforér, beraiyó diya noforér, añára muhájer. Añára muhájer, añáráttu éçe saló diya noforér, beraiyó diya noforér, éçe fúlo laga noforér, esteikó gora noforér, círiyó diya noforér. Luça loiyóre ene fáikottú ozu banai, sórattú ozu banai, Allar ebadot gorón. Allaye yían kobul goríbo dé. Hotá buzí faijjó né? Toi tuáñra aijjó foijjonto zodi fet, fet, fet gorór hoilé, añára Rohingya koume azadi faiyum né? E ude bañl, ziín niki anfora asé, íine kiskisai kiskisai, íine hátiyar gole duñri duñri, honó hálote añára mumikká zai faijjum né? Háram hálal sino dé, tuáñra íin foijjó hoódde, ítara zodi fet, fet, fet en goillé, Hére afsus. Kiyólla bazi ókkol íin goródde? Hotá buzí farór né? Tuáñra zetodin niki zendilla niki onoráre nobir alamot loiyóre banaiyé alem ulama. Zendilla niki onorár nam lokob asé, endilla nam yían, lokob yían zendilla diyé, endilla ham zetodin niki nogoró, etodin foijjonto Allaye onoráre successful nogoríbo. Mastoror ham mastorore goitté hoiyé Allaye, ulumar ham ulumare goitté hoiyé, zalemor ham zalemore goitté hoiyé. Toi éçe ude amame ziín niki ottór bikari, dinor gín dine ham goríyore meçi haçi hádde, híinore tuáñra théliba, zo uçáin zo, zo, tuáñra átiyar gole Arkanot golo goi. Añára ekkán añárar beçi aindor gín fúlai. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra zodi en goillé bazi ókkol, hére afsus. En ken tuáñra elóm fori, maa bafe ken duk gorí tuáñrare fonná foráide fana? Aññí foráir. Añár fuain aindóre aññí foráidde tolla, aññí hoi fari. Uggúa fuare fonná forón háram hálal siné de, arek zonore elóm bidda cíkai fare de, inde eddúrot tokkat banaité hodin duk zagói yían aññí zani di. Allar rahámot, tinnó fua háfes ó moloiyó dhigiri loiya. Aññí ki hoiyí de? Aññí zendilla niki alem ulama ókkolore añáttu dahái diya fore etek gorí, endilla alem ulama zodi tuáñra bono, zodi bono de zodi óile tuáñrar bic tuáñra hái felaiyó. Añáttu tuáñrare dóra no foribó. Ín social media ma bakkáre hoóidde, zubani yían loi. Hotá buzí faijjó né? Taranaiyó no gaibó, gaibólla giya no goríbou, ar hodin biya ma gaa dúa, añáttu hálato boin aiyér, dekíle cúndor lager, endilla hoóiyoré mare de, iíno no goríbou. Íbare ki hoó de? Alem ókkole biya goríbar somot de uggúa, mani git gaa di fari. Te endilla eno goríbou. Te etolla hoóidde, añár Ruáingga koumor alem ulama ókkolore, zehón uggúa modotgare modot goríbou, ín fuaindóre anoile Kuran loi dibolla, anoile onorá uzu banaibólla, luça loibolla, honókkan ham goríbolla, zorurot fura goríbolla. Tuáñrare eçe berá dibolla noó, sani dibolla noó, sani dibolla yó honókiye, honó alem ulamaye Ruáingga koumor hañsé rikuwec nogoríba. Berá dibálla yó rikuwec nogoríba. Kiyólla? Bangladec yían añárálla ostháyi, añára muhájer. E muhájer de yíanolla añáráttu eçe gorónor kessú faida nái. Añáráttu goríyum, añára agottú tola zuraiyum. Tola zurai gór zuraiyum. Gór zurai baade añára mosóid, modorasa, eskul ín zuraiyum. Ín zurai baade garí, bari ín zuraiyum. Tóiyore añára nari zuraiyum. Ki hoiyé de? Fisóttun zaiyóre añára nari zuraiyum. Eddúr hoilé buzí faribá toó. Toi yá añára ziíne niki fet fet gorír, íine honó hálotor mazé fet fet goríyore saksesful noóiba. Aññí acá goríyum, añár ulama báiyaindóre, mastor báiyaindóre, onorár hók onorá adai goró, Allar doráttu basi nofaribá. Ki hoiyé de? Onorár hók, mastor báiyain, alem báiyain, onorár hók onorá adai goró. Zodi onorá zodi onorár hók onorá zodi adai nogoró de zodi óile, añárár maa boinainde ziíne niki hañdi hañdi fura onlainor mazé añáre eén goijjé, añáre rep goijjé, añáre endila goijjé, añáre eto zone endila goijjé, añáre eén goijjé, eén gorí guzori guzori hodin hañdi hañdi ricu ókkol, gobá ókkol banaiyóre raikké de. Íin zodi Allar dorbaror mazé tuáñrár muúntu tuáñráre tíya garaibó de, hát foradar mazé isab goríbo de, éçe zodi tuáñrár muúntu kompiutaror mazé zodi uçí zodi aiyér de zodi óile, é thaimor mazé tuáñra juab fán ki diba? Agottú foila cúrut dóra tuáñráre dóribo. Kiyá? Tuáñráre jihadi banaiyé de tuáñráre. Alem banaiyé de no, jihad goríbolla tuáñrár bútore fóros. Larái goríbolla tuáñrár bútore fóros. Hókolla larái goríbolla tuáñráttu fóros. Iman basaibólla tuáñráttu fóros. Tuáñra sinó de tolla. Úde edde ham gorí hádde ítare thelile noóibo. Úde ítare thelile noóibo. Tuáñra eçé górot boi táki tuáñra danar bunda besíle noóibo. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra gazar bunda besíle noóibo. Bála bála hoor gaat di, bála maincór sónna dóri, íin gorór din añárar hanma házar házar riport aiyé. Hotá buzí faijjó né? Acá gorí de mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá zeduggúne niki modotgar boniba, Arkanor zobinolla modotgar bono. Bangladecór muhájer kemor mazé ek fuçar dua berá dibálla, sáni dibálla modotgar no boinno. Ze hái no farer, loi no farer, éçe modotgar bono. Uggúa manúic dabai gorí no farer, éçe modotgar bono. Hotá ki hoiyí de, onoráttu eddúr óile buzí faribá. Tóile añár Ruáingga koumor hálotore din din hóraf gorí aiyér de hontará feçe. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.